Mala. Sana masaya ka ngayon sa birthday mo. Ang wish ko sa'yo, your good health. And I love you. I miss you. Birthday, Mama La. More birthdays to come. We love you. Happy birthday po, Mama La. Enjoy your day. Always take care po. I love you. Thank you for everything. Happy birthday, Mama La. Happy 60th birthday. Sana maging malusog at masaya ka sa araw-araw. We love you. Love you. Bye. Bye. Happy 60th birthday, Mama. Sana masaya ka sa birthday mo ngayon kahit wala kami ngayon. Pasensya ka na sa nakayanan namin. Happy birthday. Ang araw na to ay araw mo. Pagdating mo sa ating mundo, pagkakatandaan na di malilimutan. I wish you happy birthday. Happy birthday. Happy 60th birthday, Mama. Sana maugma ka niyan sa 60th birthday mo. Pasensya ka na wala kami doon para maki-celebrate sa imo birthday. Kaya yadi effort na lang mag-video, mapaabot lang sa imo amo pagbati sa imo birthday. Mama, salamat unon sa intiro tabi na pagpadama mo sa amo, pagmamahal sa amo magkaramanghod. Pero may po pagtandaan na yadi lang kami didi. Padama ka na mo, mahal ka na mo intiro nan. Sana mag-ingat ka na lang din lagi dyan and good health always. I love you, Mama. Miss you. Mama, happy 60th birthday and happy birthday. Wish you good health and more birthdays to come. I love you so much. Happy birthday. Hi Mama, happy birthday. Welcome to senior high. Wish ko lang sa imo, pero may mayad na kalalawason, pero may mag-ingat. Hindi ka man nagpaparakada. Basta yada lang kami ng mga bata, pero may nakasuporta. Salamat sa pagpadaba sa amo. Intiro magkaramang maski diri kami minsan nagkakairintindihan. Pero we still love each other. Basta, pirmi lang yun. Pirmi lang mo ni Papa. Okay. See you soon. Love you. Luma, happy birthday. Pala ng bata mo na pinakagwapo. Sana ingatan mo perman sa diri mo na lalong-lalo na din pagpabayaan ng kalusugan mo. At di lang kayo magkaramanghod para magdanon man o limbawa na ano ka na sa problema, magsabi ka man sa mo na basta di rin mong pagpabayaan sa diri mo. Hindi ako lang nahimo na ano kay malakaw pati kami. Basta mag-iingat ka permi. Salamat sa mga sakripisyo mo. Nagmamahal ang iyong anak, Pidyong. And happy birthday ulit. Thank you very much. Happy birthday, Mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama.